Kẹtin kẹtin nọ, eva ma da na ma da osa jẹ, jẹ ki hwe hwe. Ọmọ mugu die back to the sender. Ọmọ ẹnya ma die back to sender. Ọmọ ọmọ lọ ma die back to sender. Eva ma ne dọka gbe mama, jẹ ki hwe hwe. Ẹmẹ ojẹ dọ ya gbẹ. Pastor Osagie, ọba ma mi mama ma die back to the sender in the name of Jesus Christ. He go die, he go die by fire, the third, by thunder, by fire. He go die, ẹjọpẹ gbe bẹ, ẹjọpẹ gbe bẹ, hwe hwe. Ọmọ ẹnya mi die, jẹ ki hwe hwe. Anything plan for Osagie, go take head to carry. Osagie no go die in the name of Jesus Christ. Now, some say with ẹjọpẹ gbe, na he go die. He go die by thunder, by fire. Oh, God, no mu ba eni, ẹ bá ọgọ yẹn bá ba, ẹ bá sọ bá ba, ẹ bá van. No mu ba Osagie. Yeah, anything plan for am, go take head to carry. E go take head to carry. He go die by thunder, by fire. Anything plan for Osagie. Ìjọba gbé òwú mi àwọn ẹ̀. Èmi náà nínú àwọn àyà fẹ̀fẹ̀ wọn gẹ̀ ẹ́ tẹ̀ mọ́. Hu awa wa fi ẹgbẹ. Ọjà ọjà, yeke yeke ọkẹ awe. Yeke yeke ọkẹ awe. Yeke yeke ọkẹ awe. Ẹ bá hɔ ɛ, ẹ kẹsẹ kele hɔ ɛ sɛ. Ẹ oge nọ mu ba ni hu ọkẹ ya mu ɛ. Ẹmi dodo ọba ba ɛ. Ẹmi dodo ọba gbẹ. Ẹmi dodo ọgbẹ kandi yẹ. Ọkẹ agbẹ o. Igẹ ọ, Osagie, Osagie, Osagie. Èmi náà fi yé mama dasage, hu ọgẹ ya mu ɛ. Hu awa wa ya bẹ ku. Ẹ lise kele hɔ ɛ sɛ. Iye, iba bẹ ba bọ wa la egbe. Ẹmi egbe ya o, iye kọ gha deghe, iye ke gbe, iye ke gbe ọ gha khian. Ẹyi mi nọ do wa lọ gha gbọn na. Baba ọ gha la egbe. Oke oke ọ gha deghe, oke oke ọ gha deghe. Emwi la emwi bọ ye ye. Iye kọ gha oro, oge nọ gbe ni emu ba, unu ọ khian ya mu ẹ. Umu ya wa ya mu ẹ. Isẹ. Umu ya wa ya mu ẹ. Isẹ. Ẹrẹ ba wa ẹkpẹ abọ ni yẹ ba wa. Isẹ o. Ẹrẹ yẹ mọ ma. Isẹ. Ẹrẹ yẹ wuru ma. Isẹ. Ẹrẹ yẹ ku egbe ma. Isẹ. Emi na ya ma wa gbọn ya fẹfẹfẹ. Ẹrẹ ya ma o. Isẹ. Iye ma ru de. Isẹ. Ọ wa de mo. Isẹ. Agbọn wi ma ẹ. Isẹ. Agbota wi ma ẹ, agbọn wi ma ẹ. Isẹ. Ẹ o. Isẹ. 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 Ọgije nyame kwalo, wọn fi aja mue, wọn fi aja mue. Ọgije ugwu kwalo wọn sati. Ọmwiko ne, ọye ba enue, ẹjẹ ẹjẹ tẹ lọ tó bá obi. Omuwe ọfi aja mue, Ibrahim ọgije ugwu kwalo wọn sati. Ọgije nyame kwalo, ọfi adu mue mue o, ọfi adu mue mue o, ọfi otẹ to agbẹ, eyi ọtọ kọ mi ti lu dẹ mẹ. Omuwe ọfi aja mue, omuwe ọfi aja mue, ọlọghe laghe, ọlọghe laghe, ọgije ugwu kwalo wọn sati. Ọ gha loghe laghe o, ọ gha loghe laghe o, ọ gha loghe laghe o. Otọ a na lori. How una dey here? Na like wetin God Sent Foundation dey do? Okay, na don see say this period, God Sent Foundation no too dey work like that. Na notice am? Okay, na notice am well well. Okay, and e good like that? No. E good say one person go dey do the work wey be say 100 people suppose to dey do. One person dey do am, and one person dey for one side for obodo oyibo wey dem call Belgium. E dey curse am for social media. E good? No. And this person now wey dey curse our oga Ambassador Dion Osagie, e no dey help any one person for this Edo State, but e go dey curse wetin Ambassador Dion Osagie dey do for widows like una. If no be Ambassador Dion Osagie, many of una for no dey see light, for no dey see food chop, for no dey even dey wear cloth. Okay, so if no be God Sent Foundation, how where na for dey today? So one person now, e get this woman wey dey disturb our oga for social media. E get this woman wey dey always dey curse our oga for social media. Her name na Osanwuese. Osawese, AKA Kate. So want make una pray, make una pray say anything wey dey wish our oga, dey wish our oga death, say e go go back to am. Anything wey dey wish our oga, we go call her name seven times. We go call her name seven times. Osawese, we go call her seven times. So that go use una widow prayer take pray for am. Okay, let us go. One, two, go. Osawese.